Ndikulandileni abale okondedwa kulingalilo la mawa walero, mawa wa pa 16 January 2023. Okondedwa, mawa walero tikuyamba phunziro latsopano pamutu onena kuti munthu wosafuna kugwira ntchito asadye. Mawuwa ndi amphamvu kwambiri zedi. Akuti munthu amene chidwi pakutakataka, chidwi pakudzipereka kuti akhoza kugwira ntchito napezapo chuma, napezapo ndalama, napeza chakudya, akakana zimenezozo ndiye kuti mbali naye akusankha kuti ine zoti ndikhoza kupeza chakudya ndiye kuti hayi, kuti ine zoti ndikhoza kuvala bwino hayi, kuti ine zoti ndikhoza kukhala moyo wa comfortable mdziko lapansi hayi. Chifukwa monga mmene Mulungu adamulengera munthuyo adampatsa kuthekera pakuti akhoza kulingalira nachita kanthu kuti mdziko lapansi akhoza kusamalikanso. Ndikudziwa ndife anthu amalevu osiyanasiyana, mwinaso azosowa zosiyanasiyana, amaulumaliso osiyanasiyana, komabe mwa munthu adayikamo kuthekera. Munthu amene amakana kuthekera kumene Yehova adampatsa nkwapatali kuti akhoza kukhala ndi moyo wabwino mdziko lapansi. Ndikuyankhula izi ndikudziwa bwino lomwe kuti alipo wena ndithu amene monga mwakubadwa kwawo alibe kuthekera kotero. Ndiye kuti munthu amene angagwire ntchito napeza zosowa nakhala nazo ndi amenenso ali ndi udindonso ameneyo wokusamalira kosowa anthu a mtundu wotere kuti akhoza kumapindula ndi ntchito imene wina wachita kuti iwonso nkusamalika. Ndi chifukwa chake kuti koyenera abale okondedwa kukhala wanthu akudzilimbikira mzochitika kuti tikhoza kukhala ndi zosowa za pamoyo wathu ngakhalebe tili wanthu opemphera. Ameni. Ndipo phunziro loyambirira likuchokera pa 2 Tesalonika 3 ndime yake ya namba 6 mpaka ndime ya namba 14. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, abale, kulamulani m'dzina la Ambuye Yesu Khristu kuti mupewe m'bale aliyense amene ndi waulesi ndi wachisokonezo, wosafuna kutsata zimene ndakuphunzitsani, pakuti inu mukudziwa zimene muyenera kuchita pofuna kutitsatira. Ife sitinali alesi pamene tinali nanu, ndipo sitinadye chakudya cha aliyense osalipira, komatu tinkagwira ntchito mwamphamvu usiku ndi usana kuti tisakhale cholemetsa kwa aliyense. Sitinachite zimenezi chifukwa choti tinalibe mphamvu zolamula kuti mutithandize, koma kuti tikhale chitsanzo choti mutsatire. Pakuti ngakhale pamene tinali nanu tinakupatsani lamulo lakuti munthu wosafuna kugwira ntchito asadye. Ife tikumva kuti pakati panu pali ena amene ndi alesi, iwo safuna kugwira ntchito koma amangolowerera pa zaeni. M'dzina la Ambuye Yesu Khristu tikuwalamulira ndi kuwakakamiza kuti azigwira ntchito mwabata ndi kumadya chakudya chodzigwirira ntchito okha. Koma inu abale, musatope nkuchita zabwino. Ngati wina aliyense akana kumvera malangizo athu amkalatayi, mumuonetsetse ameneyo ndipo musanjane naye kuti achite manyazi. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti kukhala munthu wopemphera sikutanthauza kuleka kuganiza zinthu zimene zikhoza kupititsa moyo wako patsogolo ayi. Ameni. Munthu amene amapemphera kaya ndi mtumiki wa Mulungu mwa njira ina iliyonse, sikuti popeza kuti Ambuye adamuyitana, sikuti popeza kuti iyeyo amapemphera ndiye kuti mutu wakenso wajama kuti sangathenso kuganiza zimene zikhoza kupangitsa moyo wake kupita patsogolo ayi.
alipo anthu ambiri amene popeza adayamba kupemphera, popeza adayitanidwa, popeza kugwira ntchito ya Ambuye, ndiye kuti kena kalikonse ka moyo wawo kamadalira pa zautumikiwo, adaleka kuganizanso zina zimene zikozokhala za phindu ku dziko kuno. Tili nawo ambiri okondedwa amene Mulungu adawayitana nkuti ataphunzira kale kaya zomangamanga, ataphunzira kale kaya za ntchito ina yake. Pamene iwo adangoyamba kutumikira, ndiye kuti adalekanso ntchito ija nkumankhera pa izi. Ndimati ndikambe kupemphera sikumaletsa mkuti mutu wanu uleke kugwira ntchito. Ayi, simukuzimvetsa bwino ngati mudachita zimenezi. Munthu wopemphera anafunikanso akhale munthu amene akhoza kumangiranso zinthu zina zimene zikhoza kukhalanso thandizo kwa anthu ena. Moti siku lako kukhala munthu wopemphera numachita business. Ayi, siku lako kukhala munthu wopemphera basi ndikumagwira ntchito pena kuti moyo wako uthandizike. Ayi, siku lako kukhala munthu wopemphera nkumalima. Siku lako kutero, chifukwa kupemphera sikumaletsa kugwira ntchitonso yousamalira moyo wako. Ayi ndithu. Ngati alipo wena amene akundimva pano amene adalekeratu kugwira ntchito ina iliyonse, mabizinesi adalekeratu nkumanena kuti zawo zili kumwamba, kwawo bola nkupemphera, ndikuzani akhala anthu ovutika zedi mdziko lapansi lino. Tandimvetsani, kukhala opemphera sikutanthauza kuti zinthu zako zonse m'moyowu zizichitika mwachidule ndi mosavuta zamamirako basi. Moyo suyenda choncho. Alipo pena amadzinamiza abalokondedwa akuti popeza iwo amapemphera ndiye kuti zawo zizingochitika mwachidule, kapenanso mwina zizingodzichita zokha popeza iwo ndi ana a Mulungu. Sikutheka. Sikuti poti ndinu born again ndiye kuti munda wanu uzingodzilima nkumadzipalira inu mukangokolola. Sizidzatheka zimenezi. Tatengani chitsanzo chimene Malemba adanenetsa kuti Mulunguyi amadyetsa mbalame, koma madyetsedwe ake a mbalame amakhala onena kuti iyeyo amameretsa zinthu zimene ngati mbalameyo siuluka ukatola nkudya ndiye kuti siyidya. Sikuti Mulungu amayenda mchisa china chilichonse madyetsa mbalame zili vuvumale. Sizimatheka zimenezo. Zikutanthauza chiyani okondedwa? Munthu wa mdziko lapansi ali ndi udindonso ogwira ku dziko lapansi kuti apeze chakudya ndi zosowa za moyo wake. Pochita izi ndiye zimaonetsera kuti iwedi udalengedwa ndi Ambuye, ndiwo chifanizo chenicheni cha Mulungu amene amagwira ntchito. Ameni. Malingaliro anthu ambiri apotoka popeza ambiriso amene akulalikira akumati bwerani kwa Yesu mudzalemera, bwerani kwa Yesu zanu zidzachitika mosavuta, bwerani kwa Yesu mudzangokhala chete, iye ndi amene adzakuchitirani zinthu. Moti ambiri abzalika ulesi mdzina la Yesuli akumangokhala nkumanamizira kupemphera kwambiri. Iti ndi magawo enawa ali ulesi. Ndili ndi uthenga mmawa wa lero wokulengani akufuna mudzigwira ntchito pamenenso mukutumikira dzina lake. Ameni. Tandimvani okondedwa, ichi chikhale pa mtima pano. Munthu wopemphera ali ndi udindo ogwira ntchito kuti apeze zofunika pa moyo wake. Kupemphera kusakhale kothawira kuti munthu ukhale waulesi. Ayi. Kupemphera chikhale chionetsero cha chiyanjano chako ndi Mulungu pamene uli mdziko lapansi ndi kumatakataka kuchita zimene Ambuye adakupatsa malingana ndi kuthekera kwako. Haleluya. Tigwire zimenezi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Abale opemphera inu, moyo wathu wa mdziko lapansi sutivuta kukhala. Ndinene monenetsa pano, alipo ambiri okondedwa amene asokonekera ali chifukwa chopemphera. Ambuye atithandize kukonzanso malingaliro athu ndi kupita patsogolo. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, Paulo ali kuwalangiza Khristu a ku Tesalonika za kugwiranso ntchito. Atatha kufotokoza za mmene akhoza kumachitira pa nkhani ya mapemphero ndi zina zoterozo, akuti adamvanso kuti pakati pa Akhristu akumeneko panali ena aulesi, ndipo anthu amenewa amangodalira kumakadya kwa wena, kumadikiza basi umakhala chipinjo kwa anthu wena. Ndimati ndinene monenetsa, munthu amene
amangodalira mzake, amakhala chipinjo, amakhala munthu olemetsa. Na upopeza tili museko yopemphera timakanika kuti timasulane kuti akulu mundiphinja inuyo, chambire kupempha mukundiphinja kodi mudzingodalira moyo wanga umangodandaula mchikatikati. Paulo sadafuna chimene chipitirirayi, adalemba izi kuwachenjeza. Ndipo nkuyankhula kwake akuti ife tidakhala pakati panu, tidakuonetserani kukhala chitsanzo chabwino. Olalikira otu ndife, amene tatumidwa ndifeyo, koma ngakhale ndife atumiki a Mulungu timagwiranso ntchito mwamphamvu usana ngakhale usiku kuti tizidya zogula ndi ndalama zathu. Sikuti tinalibe ulamuliro okupemphani kuti inuyo akuluakulu pokhala ife timakutumikirani tithandizeni koyenerera. Koma tidakuonetsani kuti tikhale chitsanzo pa moyo wanu. That's why ndidakuwuzani mawu onena kuti osafuna kugwira ntchito asadye. Ndipo akunena mawu a straight kunena kuti munthu asakhale chipinjo kwa mzake ayi, asakhale waulesi ayi, adzigwira ntchito, adzichita zimene afunika kuti achite. Ndipo akapezekabe osafuna kumvera zimenezi, panafunika kuwauza tchutchutchu kuti achite manyazi, ayambeponso kuchita choyenerera. Ameni. Ndi uthenga umene abweretsa mmawu wa lero umenewo. Tandimvani mawu amenewo atiphunzemo zinthu zinayi izi. Choyambirira, kusokonekera kwa malingaliro pakati pa kupemphera ndi ulesi ndi kumene kukubyala maganizidwe akuti wopemphera safunikanso kugwira ntchito, ndipo kuti wogwira ntchito wonse ngadziko komanso ngasataniki. Kusazimvetsa bwino udindo umene munthu adapatsidwa ku dziko lapansi kuti achite. Ngati sumvetsetseka bwino, mpaja wena amati ayi iwe ngati ndi wopemphera udzikhala osauka ndipo udzingokhala chete. Wonse ogwira ntchitowa ngasataniki amene ngosapemphereretsa, ngosayitanidwa. Iweyo zako zili kumwamba, andi mwapang'ono zimenezi zimayamba kubala ulesi. Mutu majama nkumaleka kuganiza, basi nkumangoti bola pemphero. Ndimati ndikambe zilipo zina zimene inu mudati mwapemphera pamsika simukagula poti mwayala pemphero la mphamvu, adzafuna ndalama. Kulibe munthu amene akhoza kupita pa shopu ya munthu ndi kutenga buledi, kutenga shuga, ndi nkumuza mwini shopu kuti tsono mkulu izo tichite nkuti siliva ndi golide ndilibe, koma nene ine ndinkupatsa pempheroli kuti libambu yako dalitse. Saka kulolani kutero, adzafunabe khobidi limene limwapeza. Ichi chikumwamba kumadziwa. That's why ndikukumemani kuti musasokonekere machitidwe anu, mumvetsetse zimenezi. Andilu chimene chimene Paulo anafunika kuti anapatsa anawa ali Tesalonika kuti amvetsetse, kunena kuti musachite chisokonezo pa nkhani ya kupemphera ndi kugwira ntchito. Kupemphera sikumaletse kugwira ntchito ayi. Munthu amene amapemphera afunikanso adzilimbikira makidwe ake a tsiku ndi tsiku kuti adzipeza zosowa za moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Okondedwa, kuganiza kuti kupemphera nkungokhala ku chalichi, kumakhala ndi program after program, inde uzimu ukhatamira, koma zambiri zo ku dziko lapansi zikusowani ndipo zikuvutani kuti zichitike. Otelewa ndi aja akamaona anzawo akuli patsogolo muzochitika amawanyoza kuti iwo nga dziko lapansi. Mwangovutika ndinu kuti balancing of life yakuvutani. That's why Paulo akunena kuti ife tidakhala pakati panu osati ngati alesi, timagwira ntchito usana ndi usiku, ndipo sitidadye chimene sitidalipire ayi. Tidachita izi kuti tikhale chitsanzo chabwino pakati panu, kuti wopempheranso afunika kukhala olimbikira, wopempheranso afunika kukhala ogwira ntchito, wotumikira mawu a Mulungu asakhale alesi, akhale anthu akhama kuchita zinthu zakuti apeze zosowa za moyo wawo. Ndipo ndikamena nonse abale amene ndinopemphera ku dziko lapansili kuti ana bathu aphunzire, kulibe sukulu imene machotsera afizi poti iwe ndiwe born again, kulibe.
kulibe shopu imene imachotsera katundu poti iwe ndiwe mtumiki wa chauta, kulibe. Okondedwa, ku dziko lino zovala sizimangotsika choka kumwamba, ayi, amagula ndi ndalama. Panafunika tipeze njira zabwino malingana ndi nzeru zimene Mulungu anatipatsa kuti tipange survive bwanji ku dziko lapansi. Ichi nchofunikira. Ma resources ndofunika okondedwa kuti ngakhalenso kutumikira Ambuyeku kutheke. Kupanda zimenezi zitivute machitidwe ake m'magawo ena ochuluka. That's why Paulo akuonetsa chitsanzo, ine ndine mtumwi ndimalalikira za Khristu, koma ndidagwiranso ntchito usana ndi usiku. Pakati pano timagula chakudya nkumadya, timapeza zosowa zathu tsiku ndi tsiku, komanso tidziphona zapemphero. Chimene Ambuye akufuna chimene chabwera okondedwa, mukhale dziphona zapemphero, komanso mukhale akarakwe pa machitidwe a zinthu, mabizinesi anu adziyenda. Mukhale olingalira bwino kudzilima kwa mphamvu, kugwira ntchito, kuphunzira, kumakhala madokota. Inde nzofunika, kodi sukuluso yofunikanso kwa anthu opemphera? Inde kaya ngachizungu muyankhula bwanji anthu ameneno simupemphera, simunaphunzire? Aliko kaya azungu afunika akapeso Yesu yemwe mchingerezi icho, nanga zikatheka bwanji zimene zizi ngati inuyo simphunzira? Alipo ma classes abantu ameneno kuti mukafikire nanunso munafuna mukhale mnyengo ngati imeneyo. Sindiye kuti mpoti ati anthu opemphera ndakhala anthu onyozeka ku dziko lapansi, anthu ongoponderezeka, si choncho ayi. Paulo popereka chitsanzo ichi akuonetsa poyera kuti kupempheraku kufunikanso khama pa nkhani yakagwidwe ka ntchito. Ameni. Chachiwiri ndi chokondedwa, kulibe chinthu chidzachitike kopanda khama, ayi. Ameni. Kulibe chinthu chidzachitike kopanda khama, ayi. Kulimbikira kumathandiza kuti zinthu zichitike mosavuta. Olotumiki omwewo kuti Paulo adzikwanitsa kuyendayenda napita ku madera osiyanasiyana, kudali kudzipereka, idali ntchito, lidali khama. Komanso tamvani, khama limene amalionetsa pa kutumikira akutionetsa pa kuti adalionetsanso ngakhale pa kugwira ntchito yakuti apeze zosoweka za iye mwini, kuti asakhale cholemetsa. Ndipo ndikambira nabalo okondedwa, munthu amene amangodalira za ena amakhala chipinjo, adadziwa chimene. That's why khama limene amalionetsa pa kutumikira Ambuye adalionetsanso pa kugwira ntchito ndi manja ake mtumiki wa Mulunguyo, kuti azithanso kupeza zina za moyo wake zimene mwina ena sangathe kumpatsa. Ndipo ndikulandauleni mawu alero nabalo okondedwa, mukhale anthu akhama. Monga muchitira khama pakukwera mapiri ndi kuwapemphera, mukhalenso akhama mukafika pamunda. Monga mukhala akhama kupempherera anthu odwala kutulutsa ziwanda, mukhalenso akhama mukapita ku ofesi kwanu, mukapita ku bizinesi kwanu. Poti kenakake kuti kachitike kamalira khama, ziperekeni. Okondedwa, ndikambe mukapereka khama lanu lonse ku zimene mukuchita za Ambuye komanso za inu anu ake, ndikuzani zazikulu za Yehova zidzamba kuonekera. Musakhala alesi, khalani olimbikira. Nimati ndikuchenjezeni abale okondedwa, maulemu amene opemphera afe timapatsana ndi chidule kukubyala kudalira ndi ulesi. Atsogo. Nimati ndinene mawu akuti atsogo sadyera sima atu ayi. Ayi, ukunena kuti atsogo sindiye kuti ukhuta sizitheka. Akakunena kuti atsogo ufunezo sima udye funso sima yoyipeza bwanji. Atakuza ntailo ina iliyonse okondedwa yokhutira ndi zopemphera, sindiye kuti muvala zovala zabwino. Ayi, mundimvetse chimene ndikuyankhula. Paulo akuti ife tidagwira ntchito ndi manja wathu. Mtumwi itu akamba zimenezi, oti amati akamayenda anthu amene aphunzitsa mawu a Mulungu, atumwi inu amadziwa kuti ndikulandiradi ulemu otere, koma nanga kuti ndidye nditani, kuti ndivale nditani? Popeza ulemu sadyera sima, ulemu sindiye kuti ndivala, ulemu sindiye kuti ndikhuta. Ndidatha kulandira ulemu monga mwa ntchito imene Mulungu anandituma, nanga moyo wanga wa tsiku ndi tsiku uyenda bwanji? Chimene chidampangitsa Paulo kuyamba kugwira ntchito usana ndi usiku mwakhama. Amen.
Ameni. Ndikuyankhula ndinu atumiki anzanga amene mwina mukungogwira ulemu basi. Mukagwira ulemu mukhalabe opanda kanthu. Ndimati ndinene mukangogwira ulemu okhaokha mukhala anthu opemphapempha ndomazunza songakhale nkhosa kumene. Nkhosa kumachita kuthawa, mamembala amachita kuthawa chifukwa kuti wina wake otumika mawu a Mulungu akupempha kwambiri zedi. Ukangokumana naye zokamba zake ndi madandaulo okhaokha, mwatsokanso kuyamba kunama kuti zizibwera kwa iwe. Umafuna kuti anthu azikumvera chisoni zimenezi zimene Paulo adakana kuti ayi sindikufuna kukhala cholemetsa koma ndikhale chitsanzo kwa inu amene ndikuphunzitsani mawu a Mulungu. Ameni. Nonse opemphera limbikani ntchito, chitani zimene mungathe ndipo Ambuye akuthandizani mchimenecho. Tikhale mpingo odalira Yehova ndi zimene Mulungu anatipatsa. Tisadalire anthu achikunja popeza ali ndi chuma chawo ayi. Ifenso Yehova akhoza kutidalitsa mwa njira zake zachoonadi. Timafotokozera wena zakuti tamuona Mulungu akhala Mulungu wadalitsa ntchito ya manja wathu. Ameni. Imati ndinene maona mtima okondedwa, mukamangodaliranso zongopatsidwa ngati wanthu, mudziwe kunena kuti wokupatsaniyo anagwira ntchito. Ameni. Anagwira ntchito. Chachitatu ndicho okondedwa, chikondi cha pa abale sichitanthauza kuti ukhale moyo odalira enawo ayi ndithu. Chikondi cha pa abale nkuti tithandizane mamulingo mene tingathe kutero, koma sitanthauza kuti hayi popeza ndife opemphera limodzi mwa ichi ineyo ndizindalira kwa mbalewi. Mbale amene ukumudalirayo tampanga sitade kuti akhale zimene ali nazozo adatani. Ngati ndi mbale ophunzira adapita ku sukulu navutika, ngati ndi mbale amene ali mabizinesi amavutika kupanga plani ya bizinesi yake, ngati amachita ulimi amakhaula nazo za ulimizo, nde iweyo ukangomudalira amene osachita zako bwanji. Chikondi cha pa abale sichitanthauza kuti tidzikhala chipsinjo kwa mzathu nthata pa galu ayi. Ndikampenano anthu nonse amene mumakonda kudalira kupempha kwa wena. Ati popeza ndi opemphera anzanu ndi utofo kwene liyonse kadi ya unyumba kwa ambale mwambuye akungoti nenzangu mbale. Chimene Paulo akuti ife sitinafune tikhale cholemetsa. That's why akunena kuti pa verse number 11, ife tikumva kuti pakati panu pali wena amene ndi alesi. Iwo safuna kugwira ntchito koma amangolowerera pa za ena. Anthu oterewa onena kuti omatenga kuti timapemphera limodzi ngati nyambo yofuna kupezera zaulere kwa anthu ena. Ndimati ndikambena anu okutira maolero ngati wina wake akukupatsani ndalama ndekuti iyeyo anagwira ntchito kulibe chaulere ku dziko lapansi ayi, koma kuti chifukwa chongokhudzika mtima akupatsa iniyo chimenecho. Moti lero nonse amene mmalandira mumve mawu awa, ngati mukulandira kanthu mudziwe kuti wina wake wakhetsera thukura kakuoneka kaulere poti okupatsayo akungokupatsa iwe sudachite kanthu, koma kuti iyeyo akapeze sadakapeze kwa ulere, anagwirira ntchito, anasaukira, anavutika, iyeyo wakhaula ndithu pena. Ichi chidzikupangitsani kupanga value chimene mukulandira. Nditadziwa chimene chine ndafika pozindikira kuti munthu wina aliyense ngakhale angapatse kanthu ine ndekuti iyeyo wagwira ntchito, iyeyo anasaukira. Si chaulere kwa iyeyo, ndi chaulere kwa ine poti wangondipatsa, koma kuti iyeyo apeze chilipo chimene wachita. Anapanga sacrifice ya mphamvu pena pake. Mutamalingalira motere mukhoza kudziwa kufunika kake kugwira ntchito. Ameni. Ine ndimakamauza anthu kuti apereke ku nkhani ya church. Ndimayambira kuti akuluakulu kugwirani ntchito mupeze chimene mungapereke, chifukwa munthu sapereka chimene alibe ayi. Choyambirira kukhale kugwira ntchito, of which inenso ndikhale mmodzi wogwira ntchitozo. Ameni. Musakhale iniyo chipsinjo kwa wena. Yesani kuchita gawo lanu.
osamakonda kudalira anthu ena kudzipyata. Ndipati ndikapenanu inunso abale amene mumakonda kumangopatsa munthu ama anthu akumabyalika kunena kuti moyo ungophweka. Koma ndimati ndikambe si moyo ophweka, sindikuletsa kupatsana abale okondedwa, koma ndimati pamene ndikupatsana tidzidziwa nkumauzana kuti ndikukupatsa chitu ine ndimachipeza motere, ndikukupatsa chitu ineyo ndimagwira ntchito yotere kuti ndichipeze. Ndeno pamene iwe ukulandira udziwenso kumene zimachokera, chifukwa ngamagwirizana ndi mana zimangotsika ayi. Ameni. Wina aliyense amene akhala waulesi lero dziwani amakhala chipinjo kwa anthu ena, chifukwa palibe munthu amene akhoza kukwanitsa kuthetsa mavuto onse a munthu. Ayi, sizingatheka. Nchifukwa nanunso munafunika muchite zina nokha. Chichewa chimati kudya salembera waganyu ayi, umadya wekha. Kutanthauza chani? Zilipo zina mmoyowu zidzafunika inu eni wake muzichite. Ndichifukwa ndikudandaulirana abale okondedwa kuti inu anu wake mudzigwiranso ntchito kuti zina zithe pa moyo wanu zisinthike. Chotsani moyo waulesi. Mapulogalamu zopemphera achiteni in line ndi maganizonso a business, maganizo a ulimi, maganizo a ntchito imene mumagwira. Ngati mukhala aulesi mudzaona ngati kugwira ntchito uchimo, mudzaona ngati kuchita business machimo, mudzaona ngati kuchita ulimi kusowa zochita. Koma ndimati ndikulimbikitseni, ngati mukufuna kukhala munthu odzimira panokha pa chuma ndi pa pemphero lanu, limbikani kugwira ntchito. Musakhale aulesi, musakhale cholemetsa, musakhale omangodalira za ena. Mukhale mmodzi wochita nawo, musamakhale nomangoyamikira wena akuti amachita bwino, awa ndi amapereka, awo ndi mdalitso. Ndi liti inunso mudzakhala kosopereka? Ndi liti inunso mudzakhala koso mdalitso? Gwirani ntchito. Kugwira ntchito si satanike ayi. Ndimati ndinene iwo amene amakonda kudalira za ena, amene ndi aulesi agwira ntchito, mwinanso ali nkusowa kwina, ndi amenewo amene amati akaona anzawo atchena nkumanyoza kuti ngasatanike. Akaona anzawo akwera galimoto nkumane kuti awawa ngakumidima. Akaona anzawo akhala moyo wabwino amati awawa ngamati amangonyada. Izi amakhala ndi iwo amene amapemphera komanso amagwira ntchito. Sizimakhala kwa ena ameneno sagwira ntchito nadzipezera zawo. Sizitheka. Uliko moyo umene udzavomerezeka kwa iwo amene ali nazo zinthuzo. Munthu amene alibe kanthu sangathe kukhala moyo umene angafune. Nanga si alibe, koma atakhala nazo akhoza kuchita zimenezo. Utakhala ndalama ukhoza mapita wikire ku Job, ukhoza mapita wikire ku America, ukhoza mapita wikire ngati uli nazo ndalamazo. Ukhoza magula galimoto mwezi uliwonse ngati uli nazo ndalamazo. Koma ngati ulibe nzosatheka. Ndikufanana kuti chiyani? Njira zonena kuti izi zimangophweka, izi zidzangogwa ngati mana. Paulo akuonetsa apa, limbikirani kugwira ntchito. Mukugwira ntchito mwa magawo anu, sitingafanane zoonadi, koma chimene Ambuye akupatsa chilimika mchimenecho, dalitso lako lifumphuka mchimenecho. Ndi chimene Paulo akulimbikitsa. Chotsiriza okondedwa, munthu waulesi thandizo lake sikumangomupatsa ayi, koma kumamuuzako ndi kumupatsa treatment yakuti achoke mu ulesi wake. Ameni. Paulo akulikriye ngati apezeka opemphera ndi nthata pa galu, tenta auzeni poyera ena ndinu aulesi. That's why akunena kuti kumva ife kuti wena pakati panu ndi aulesi, akuwauza tchutchutchu. Ndimati ndikampenani tili nawo abale bena ambiri amene nomwina amatisowetsa mtendere. Ndikulangizeni mawu lero mupezeke nthawi kowathandiza mutu wawo upangidwe unlock kuti ayambe kuganiza zoti akhoza kuchita chiyani. Kumuthandiza munthu amene ndi waulesi sikumangomupatsa ayi, koma kumkhazika pansi ndi kumuuza zoona. Mkulu ulesi sisumapindula. Malemba amene tidakhulupirirawa, Yesu amene tidakhulupirirayi, amatikakamiza tidzikhala olimbikira pa zochitika. M'bale wanga ndikuona kuti iweyo ukukhala omanga manja kwambiri. Ndimati ndikuthandize bwanji utamachita izi kuti uzidzipezera wekha izo.
akachita makani pa zimene zizi malemba akunenetsa kuti ameneyo mpatseni treatment yoti achite manyazi. Achite manyazi, aleke uchite ulesiwo. Ulesitu sufuna mango uyalana manja kuti ayi ndikuchita chiona cha ulesi. Mpatse ayambe kuchita zinthu. Ayi ine pempherereni bwanji, ayi ine ndine wa ulesi, yamba kuchita zinthu. Chifukwa kuti kenake kachitike mmoyo wathu kakufunika khama kwambiri. Kupanda khama kulibe chingapindule. Mauthenga oterewa umasowa, anthu ambiri angofuna kuti ayi zichitika mosavuta, ayi receive agwiranso ni ntchito. Mutachitika ayi receive koma osagwira ntchito, musayembekezere kanthu abale okondedwa. Limbikirani. Aulesi wonse athandizike, atumiki anzanga nkhani yopanga treat ulesi mipingo tiye tichilimike. Tisangokoza maprogramu zoti kumpingo kuyende yeti tikulalikira anthu amene ngaulesi ali nzosowa zambiri. Ndi omwewo amene amati kuchalichi umanena amene otsindika kunja kusomachita chikunja popeza ngaulesi sakuchita kalikonse. Ngati tikufa tutene ndi uchimo wina timathana nawo kamba kakuti ndafezoli ndi zathu ndifotsidalira. Tikatero moyo wathu ukhala moyo wabwino kwambiri. Sitikhala cholemetsa kapena chipinjo kwa anthu wena. Ambuye atithandize pamene tidzakhala tikuphunzira maphunziro 10 pamutu umenewo. Pamene tidzikamaliza moyo wathu ukhale utachangamuka ndi kuyamba kugwira ntchito ndi kukhala wakhama, pamenenso tikutumikira Ambuye ndi kupembedza Mulungu woona. Madalitso kwa inu, mawu abwino. Ambuye akudalitseni.